Wel, anwyl gyfeillion, croeso i chi unwaith eto i'r Myfyrdod sydd yn cael ei gyflwyno i chi trwy'r cyfrwng hwn. Diolch i chi am eich cefnogaeth ar hyd yr amser, a diolch am y geiriau caredig mae nifer ohonoch chi wedi ei mynegu. Fydd yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, siwrne bydd y clo yn gorffen, fe fydd na wasanaethau yn y capeli wrth reswm, ond beth fydd yn digwydd i'r cyfrwng hwn. Fydd ddim yn siwr ar hyn o bryd. Os bydd rhywbeth tebyg yn parhau, bydd rhaid fi wella cryn dipyn ar yn ngelluoedd gyda'r technoleg yma. Fel chi'n sylwi, yr unig beth gallai ei wneud yw pwynto camera at yn hunan a meicroffon arno fe, a diolch i Brian Hermon am y meicroffon hwnnw sydd yn ein gwella tipyn ar safon y sain. Switsio'r camera ymlaen a siarad mewn i'r camera. Na gyd i fi'n gallu gwneud ar hyn o bryd. Fe garen i bod fi'n gallu ychwanegu pethach, bydde fe'n dda o beth os byddwn ni'n gallu ychwanegu emynau neu darlleniadau gan wahanol bobl ac yn y blaen. Ond os dim syniad y fi siw ma wneud hynny ar hyn o bryd. Wel, gobeithio os bydd defnydd o'r technoleg yma yn parhau a gallwn ni wneud rhyw welliannau tebyg arno fe. Wel, i ni'n tynnu am y flwyddyn mewn clo nawr. Blwyddyn o gyfyngiadau arno ni ac yn y blaen. Yn y trydydd Sul ym mis Mawrth y dechreuwyd defnyddio'r cyfrwng yma y llynedd. Felly mewn pythefnos fe fyddwn ni yn dathlu, os mae dyna'r gair, y flwyddyn yn y cyfrwng hon. Yma yn yr ofaledd hon, mae 6 eglwys, fel chi'n gwybod, ac mae'r eglwysi yn dathlu Gŵyl Ddewi ar wahanol ddyddiau. Mae e'n swnio'n od, siwr o fod, ond mae e'n gwneud synwyr hollol, wrth gwrs. Mae un ardal rhai o'r eglwysi yn dathlu ar y Sul agosa i Gŵyl Ddewi. A digwydd bod, leni, oedd Sul diwetha oedd hynny, gyda Gŵyl Ddewi ar ddillun, wrth gwrs. Yn rhan arall o'r ofaledd, heddi mae'r dathlu yn digwydd, sef y Sul cyntaf yn dilyn Gŵyl Ddewi. A dyna sydd yn digwydd yn Hermon a Seilo heddi. Nes ymlaen, mewn oedfa Zoom, fydd na ddathliad Gŵyl Ddewi yn digwydd eto. Mae'n dda cael rhagor ac un dathliad Gŵyl Ddewi. Fi'n cael y cyfle i sôn am Gŵyl Ddewi eto. Wel, mwy na sôn am Ddewi a mudiad Dewi, fi garen ni sôn am y genedl. Yn y traddodiad yma, yn ardal Llandysul, nid Sul Gŵyl Ddewi yw'r dathliad, ond Sul cenedlaethol. Dyna yw'r dathliad yma. Cyfle i sôn am y genedl, pwysigrwydd y genedl. Pob cenedl wedi cael ei dwyn i fodolaeth gan Dduw. Ac edrych ar hanes y genedl, ac i ni'n sylwi wrth edrych ar hanes y genedl Gymreig, nôl i'r dechreuadau yn deg, nôl i gyfnod Dewi a chyn hynny. Bod y genedl Gymreig wedi bod yn cael ei dirmygu gan y pwerau mawrion eriod. Reit o'r dechrau, mae Beda, prif hanesydd neu tad Hanes Lloegr, fel mae'n cael ei adnabod, yn mynegu i dirmyg at y Cymru, nôl yn yr 8fed ganrif. Ac yn llawenhau i allu cofnodi ar hyn a ddigwyddodd yn Bangor Is-Coed. Yn nôl yn y flwyddyn 616, pan nath y Saeson ymosod ar y Cymru yn yr rhannau gogledd-ddwyren a trechu'r Cymru mewn brwydr weidlyd iawn. Ac yn y frwydr honno
fe wnaethon nhw ati I ladd y miloedd o fynaich neu mynachod oedd yn Bangor Is-Coed. Mi roedd y goleg yn Bangor Is-Coed y pryd hynny, ac yn y coleg hwnnw bydde intelligentsia Cymru a'r berthyniad. Ac fe laddwyd y cyfan oll, ac mae Beda yn ei dirmyg mawr at y Cymru'n llawenhau yn y digwyddiad hwnnw, ac yn cymryd yr agwedd syrfa nhw'n reit, yn fe. Y Cymru yma oedd yn gwrthod derbyn y drefn Rufeinig, a gwrthod derbyn y drefn oedd y Saeson yn credu ynddi, ac yn ei hyrwyddo. Beda yn cymryd yr agwedd fel roedd pobl ar ei ole am ganrifoedd lawer hyd heddi a gweud y gwir, yn cymryd yr agwedd bod y brythoniad neu'r Cymru wedi cael ei symud mas o Lloegr a bod genedl well wedi cymryd ei lle. Dyna'r math o agwedd oedd yn bodoli. Yr un agwedd maen nhw'n cymryd bod y gwynion wedi symud y brydorion mas o tiroedd yn Unol Daleithiau'r America a Canada, a bod yna genedloedd gwell wedi cymryd ei lle. Ar un agwedd ac yn Affrica bod y dion yn cael ei symud mas o'i tiroedd a bod cenedloedd gwell yn cymryd ei lle. Dyna yr agwedd, y dirmyg yma at ni fel lleiafrifoedd. Ac dirmyg wedi para trwy'r canrifoedd oll. Mae William Murbury yn 300 mlynedd yn ôl ar agor yn sôn am y dirmyg yma at y Cymru. Yn ei gyfnod brad y llyfrau gleision yn dangos y dirmyg at y Cymru. Dau beth medden nhw oedd o'i le ar Gymru, ddau beth oedd yr iaith Gymraeg a anghydffurfiaeth. Dyna'r ddau beth, ddau ddrwg oedd yn perthyn I Gymru. A gan bod Cymru hefyd yn perthyn I dosbarth gweithiol gan fwyaf, y Gymraeg yn iaith y dosbarth gweithiol yn y cyfnod hwnnw, ac am ganrif wedyn ni, oedd y rhai yn mewn awdurdod, y cyfoethog a'r grymus yn edrych lawr I trwynau ar y Cymru. Siwd dylen ni ymateb I hynny? Wel, os drychwn ni ar y Testament Newydd, ni'n sylweddoli bod yna genedl oedd yn cael ei dirmygu gan yr Iddewon yng nghyfnod Iesu, sef y Samariad. Felly mae dda gofyn beth oedd agwedd Iesu at y dirmygedig rhai hyn. Y rhai oedd yn cael eu trin fel bod israddol gan yr Iddewon. Wel, mae yna bethau diddorol yn cael ei gweud yn arbennig felly yn Efengyl Ioan. Mae Ioan yn cyfeirio at Iesu fel Galilead, wrth gwrs, oedd Ioan ei hunan yn Galilead. Nawr, pam pwysleisio hynny? Wel, oherwydd oedd yna densiwn rhwng y Galileaid a pobl Jerusalem a Judea. Oedd pobl Judea, nid yn unig yn edrych lawr ar y Samariad, ond o'n nhw yn eitha dirmygus hefyd, ond nid i'r un graddau, o pobl Galilea. Yn edrych lawr I trwynau ar bobl Galilea. Ac yn Efengyl Ioan, mae Ioan yn defnyddio'r gair Iddewon yn aml iawn. Ac yn anffodus, mae wedi wneud trwg mawr yn hanes. Oherwydd mae pobl fel pobl gwrthsemitaidd, yn anffodus pobl fel Martin Luther, yn wneud defnydd o'r math o dicter yma Ioan yn dangos tuag at yr Iddewon. Ac yn dehongli ar hyn mae Ioan yn gweud fel sef bod e'n sôn am y genedl Iddewig. Nawr, fel o'n i'n dweud, Galilead oedd Ioan. Oedd Ioan yn mawrygu Galilea. Mae holl bethau mwyaf mae Iesu'n gwneud ar arwyddion mae Iesu'n gwneud yn cael ei gwneud yn Galilea yn benna. Hefyd mae Ioan yn pwysleisio ar ôl yr atgyfodiad bod Iesu wedi gweithio nhw fynd nôl I Galilea, ac mae yn Galilea wnaethon nhw ddod I gyfarfod yr Iesu atgyfodedig.
Galilea yn golygu rhywbeth mawr i Ioan. Ac mae yn teimlo'n ddig, fel oedd pobl Galilea yn gyffredinol, mae'n debyg, yn y cyfnod hwnnw, tuag at pobl Jerusalem a Judea. Nawr, yr enw Judea sydd yn rhoi'r enw Iddew i ni. O'r gair Judea yma Iwd, Iddew yn dod. Pobl Judea yw'r Iddewon. A dyna fel mae Ioan yn defnyddio y gair Iddewon fwyaf yn ei efengyl. Pobl Judea. A pwy oedd pobl Judea? Oedd Judea yn bodoli mwyn cynnal y deml a Jerusalem. Oedd holl economi Judea wedi cyfeirio at hynny. Holl boblogaeth Judea yno'n gwasanaethu y deml. Dyna oedd ei ffynhonnell incwm nhw. Fyna oedd y grymus hefyd o fewn y genedl Iddewig yn byw yn Jerusalem. Felly, pobl Judea oedd yr Iddewon i Ioan. Nawr, mae mewn un man yn dangos amwysedd y defnydd o'r gair. Mae yn amlwg yn sôn am yr Iddewon fel bobl Judea, ond hefyd mae'n sôn am yr Iddewon y grefydd Iddewig, fel rhai oedd yn arddel y grefydd Iddewig. A gai droi at beth yma yn gweud yn efengyl Ioan fan hyn. Dyma enghraifft yn y 7fed bennod o efengyl Ioan. Ar ôl hyn, bu Iesu'n teithio o amgylch yng Galilea. Ni fynnau fynd o amgylch yn Judea, mae Ioan yn pwysleisio hynny, oherwydd yr oedd yr Iddewon yn chwilio amdano i'w ladd. Wel, yr Iddewon fyna yn amlwg yw pobl Judea. Ac yn yr ystyr hynny mae'n cael ei ddefnyddio yn aml, nid Iddewon genedl. Ond, yn yr adnod nesaf, yr oedd gŵyl yr Iddewon, gŵyl y pebyll yn ymyl. Wel, na chi, dwy ffordd o drin yr un gair. Felly mae rhaid i ni, wrth yn bod ni, yn gweld y dicter yma at yr Iddewon, yn y rhan fwyaf o enghreifftiau o ddefnyddio'r gair pobl Jerusalem neu pobl Judea, pobl y gyfundrefn, pobl y sefydliad, os mynwch chi, sydd yn cael ei cyfeirio atyn nhw ganddo fe yn y cyfeiriadau hynny. Ond mae hefyd yn defnyddio amser bod e'n sôn am pethau crefyddol ac yn y blaen, am y genedl a'r iaith yr Iddewon a'r grefydd Iddewig ac ati. Felly, mae eisiau gwneud y pwynt yna, dyw Ioan ddim yn wrth Iddewig. Mae yn teimlo yn grac at bobl Judea sydd yn cynnal y gyfundrefn, pobl Jerusalem. A beth am Samariad? Mae Iesu yn cael ei gyhuddo gan y Phariseaid o fod yn Samariad. Mae Iesu yn cael ei ystyried gan bobl yr Iddewon, pobl y sefydliad, fel heretic. Fel un sydd yn anuniongred, fel un sydd yn bolon derbyn yr hyn yma'r Sanhedrin a'r awdurdodau Iddewig yn ei ddweud. Mae yn ei herio nhw. Ac mae'r hyn sy'n cael ei ddweud gan y Phariseaid neu'r Iddewon yn gondemniad ohono fe. Yn yr 8fed bennod o efengyl Ioan i ni'n darllen hyn. Atebodd yr Iddewon, pobl y sefydliad, onid ydym ni'n iawn wrth ddweud Samariad wyt ti ac y mae cythrel ynot. Na beth sy'n digwydd amser chi'n dirmygu rhyw rai eraill, ynddo fe? Ac yn edrych lawr, trwy'n atyn nhw, mae cythrel ynot. Wyt ti ddim yn fod dynol iawn fel fi?
Mae rhywbeth yn wahanol am bwyty di. Mae'r cythrel yno ti. Ti'n wahanol. Dyna sy'n neud ti'n wahanol. Dyna'r agwedd. Ac mi roedd yr Iddewon yn dirmygu y Samariad. Mi roedd pobl Galilea yn elyneuthus i'r Samariad hefyd. Ond mi roedd pobl Jwdea yn fwy felly. Oedd y Samariad yn cael ei ystyried yn hereticiad. Oedd y Samariad yn cael ei ystyried fel bod ei israddol. Cythreiliad yn ddyn nhw. O'n nhw'n amhir o ran i gwad. Lot o bethau fel ni'n cael ei gyhuddiadau fel ni'n cael ei twlu'n i erbyn nhw. Ac os o'n moyn mynegu dirmyg at rhywun, oedd galw yn Samariad yn ddigon, yn dweud fel oedd yr Iddewon yn gwneud gyda Iesu. Nawr, sut oedd Iesu'n yma gweddi at y Samariad? Oedd yn uno gyda'r Iddewon eraill, neu bobl Galilea, yn dirmygu'r Samariad? Nag oedd. Mae stori hyfryd yn dos yn amhoblogaidd ar ddechrau Efengyl Ioan yn y 4 bennod. Am y wraig o Samaria. Iesu yn ei chwrdd â hi wrth ffynon Jacob. Chi'n cofio'r stori? Syr, meddwl wraig wrtho ar ôl spel. Dim amser i ddarllen y stori i gyd fi'n ofni. Ond mae Iesu'n thrin hi fel person cydradd. Mae'n trin, dwi ddim yn condemnio, dwi ddim yn pwynt o bys. I fod hi yn ôl safonau'r oes yn byw mewn pechod. Yma dwi ddim yn ei condemnio ddi o gwbl. Ac mae hi'n ymateb fel hyn. Syr, meddwl wraig wrtho, rwy'n gweld y fod ti'n broffwyd. Yr oedd e'n hynafiad yn addoli ar y mynydd hwn, ond yr ydych chi'r Iddewon yn dweud mae yn Jerusalem mae'r man lle dylid addoli. Cred fi wraig, meddai Iesu wrthi, a mae amser yn dod pan fyddwch yn addoli'r tad nac ar y mynydd hwn nac yn Jerusalem. Yr ydych chi'r Samariad yn addoli heb wybod beth yr ydych yn ei addoli. Yr ydym ni'n gwybod beth yr ydym yn ei addoli, oherwydd oddi wrth yr Iddewon yma iachawdwriaeth yn dod. Ond y mae amser yn dod, yn wir mae yma eisoes, pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rhai felly y mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ie. Mae Iesu'n gweud bod y wraig yma o Samaria, yr un pwys ac unrhyw un a phawb arall, a bod Iesu yn dangos Duw iddi hi. Dangos meddwl Duw iddi hi. Dwi ddim yn ei chondemnio ddi o ran ei moesau, dwi ddim yn ei chondemnio hi oherwydd bod hi'n credu'n wahanol, ond mae'n ei derbyn hi fel person cydradd ac yn trafod yn gall gyda hi. Stori arall gyda Iesu'n dros am y Samariad hefyd. Sylwch, dameg y Samariad trigarog, dameg hynod o boblogaidd. Sylwch ar y ddameg honno, pobl y sefydliad Iddewig yn Jerusalem sy'n cerdded hibo. A'r Samariad yw'r un sydd yn rhoi sylw i'r gŵr anffodus. Uniaethu hunan gyda'r Samariad, gyda'r dirmygedig, a mae hynny'n gysur i ni. A ni'n gweud ar y dechrau, sôn ar y dechrau am bwyty modd i ni fel Cymru wedi cael yn trin trwy'n hanes. Mae'n dda gwybod bod Duw yn Iesu yn uniaethu gyda rhai sy'n cael ei dirmygu. Diolch i ti o Dduw. A gallwn ni droi sicrwydd at y ti. Dyw ti ddim yn dirmygu ni. Wyt ti yn ein caru ni. Diolch i ti. Amen.